¿Tienes tos seca persistente, dificultad para respirar y además sientes un molesto dolor o presión en el pecho? Entonces puede que tengas un problema en los bronquios y ya sea que hayas tenido secuelas por neumonía, COVID, EPOC o asma, quizá no lo sepas, pero estos síntomas te lo podrían estar empeorando lo que comes. Está demostrado que consumir alimentos con una sustancia conocida como purina estresa tus bronquios, causando que se cierren o impidan el paso de aire hacia tus pulmones, dando como resultado esa horrible tos crónica y sensación de ahogo que te acompaña a todos lados y que te impide descansar durante las noches. ¿Quieres detener la tos? Te quiero regalar una lista con todos los alimentos que contienen purina y además mis mejores tips para sanar tus bronquios. Solo escribe la palabra bronquios en comentarios y te la envío.